Thie liro uko Pentecost teisozhau te. Mu Jisue pupie kezhü Kemesa Ruopfü ketseshüketuou sü thie teiu nu vor tsolieketa uko ngulieya. Jisue mhakechüko 1:8 nu rei pushü, nieko Kemesa Ruopfü ketseshüketuou pfhe ba zoliecie, isi. Mu sü ngulieta liro nieko kekuo ngulietuo, mu nieko a zhapumia chütuo kecü sü pushü. Mu hau liro kenuo uko Mhakechüko 2 hanu rei phrü vo ro Pitor se di zhapu chükecüu nu, thiedzü Joel siedzekesiu rei pupie ketuo, promise sü, prophecy khapie keba sü vor tsolieketa uko ngulieya. Mu vorkelie teiu nu Pitor-e pukecü, phichüu zo shierei, nhicu zo shierei, thenu zo shierei, thepfu zo shierei, puoe Kemesa Ruopfü ngulietuo kecü sü pushü mu ketho khrüchü puo teiu vorlie, Ukepenuopfü puo Ruopfü rushü, mu themiako gei, pelekelieko gei vorkecü uko ngulieya. Mu kehoupuorei pelekeliemia pupie kezhü promise Holy Spirit hau u ya nei phretakecü hau rei leshücie. Thie liro a nhü Ketholeshü phrükeshü Mhakechüko 2, sünunu text nunu kepu tuo zo motatuo. Derei thie Kemesa Ruopfü mhatho ikecü nu mhakro puo kepushütuo. Simple se di, rü se di, mu general meya se kecü nu mhakro puo kepushünyü ba. Mhakro puo petse pere nu kepushü ro u neiya, de mhakro puo si kemetsü lalieketuoe, kemeya nu petse pere nu le mo di, kemeya nu kepushü ro overview sikecü puo ngulieya süla, tsiedo liro Kemesa Ruopfü mhatho kemeya nu mhaca kro puo se kezashünyü ba. Ukepenuopfü pelelie ketamia la, believers peteko la, u ngo zokecü resources, kekuo, theja khapie kepelemia tsü phre batakecü uko ngulieya. Efesako 1:3, Ephesians 1:3 hanu ngukelie, Ukepenuopfü ruopfü theja nieko, nieko Tenyidie nu shi, de all spiritual blessings hau khapie kepelemia tsüshüwatakecü ngulieya. Luk 10:19 nu ngukelie, Ukepenuopfü u ngumvü mho kuoliekevi kekuo sürei pete khapie u tsüshüwatakecü ngulieya, kepelemia, granted authority over all forces of the enemy. Süsie Efesako 1:19-20 nu rei ngukelie, Ukepenuopfü kekuo, kesia nunu Jisu Khrista chü perhei lakeshü ruopfü sü pelekelieko gei bate kecü sü pushü. His omnipotent power that raised Christ from the dead is available to all believers. Hako leshü sie u mia ka zo, u nei thor zo. Johan 14:12, John 14:12. Jisue pukecü, puo pelekeliemia Jisu chükecüko rübei mo di sükezie rei chüketuo sü pushü. Jesus promised that if we believe in him, we will not only do the same things, the same works that Jesus did, but we will do even greater things kecü. Kemesa Ruopfü kekuo kepelemia kelhou nu meyiethor. Kemesa Ruopfü kekuou, Kemesa Ruopfü sa mo di ruopfü kelhou lhoulie kenjü. Kemesa Ruopfü mhatho pukeshü ki diverse sekecü sürei ngulieya, puorhi kekrei kekreikecü nu. Puo liro Kemesa Ruopfü vor di themia kephouma nu u convict chüshüya. U jotakecü thapie pekieshüya. Thapie kijüu pekieshüya. Kemesa Ruopfü themia kesia ruopfü nunu siatuotakecü nu chü perheishüya. Regenerates, penuo kesakelie, Kelhou kesa khapie themia tsüshüya. Süsie, uko Ketholeshü meho vo süsie, Kemesa Ruopfü themia gei tsurkecü, coming upon, sizü puorei ngulieya. Kemesa Ruopfü, uko Efesako 1:13 nu, uko kehou keseu rei puo kecha teiu nu zo shierei puoe chakeshü. Kemesa Ruopfü vor di u seal, mohor, vüpie, ue Kepenuopfü vietakecü zasi khashüyakecü sürei ngulie. We are sealed with the Holy Spirit. Kepenuopfü vietakecü hau rei le lashü. Süsie die kekrei kekreikecü seya, filling of the Holy Spirit, die, being baptized in the Spirit kecü. Süsie Kemesa Ruopfü u chathashüya, u pethashüya, sikecü, puorei kekrei kekreikecü nu ngulieya. Kemesa Ruopfü u nou baya, indwells us. Ikecü puorei kekrei kekreikecü nu ngulieya. Thie kepushü kenyü liro, mhaca broad category, meya se zü kenie category nu, süzünu kepushünyü ba. To better understand the Spirit and His ministries, we will look at two very broad categories. Category nu mha kro puo khashüyakecü u khruohi se, vado puo ro mha pete category nu rei u le rei zolie motaya. Derei thie liro, pie category hikecü puo nu rei kepushü ro, u khruohi, u bu nu si kemetsülieya, sünu hau rei pushütuo. It is helpful. Sometimes, putting things in categories and labels, it's helpful, sometimes not very helpful also. But I believe that this will be helpful to understand the ministry of the Holy Spirit better. Kerieu liro, category kenie, mu sü liro, His indwelling ministry, puoe kepelemia kelhou nu bayakecü puo ministry-u, and also the empowering ministry of the Holy Spirit. Kemesa Ruopfü u chü pekuoshüyakecü puo ministry hau keze di mehoshünyü. Rüse di, simple se di keze mehoshünyü ba. Bible nu meho vo ro passage kekra ngulieya. Kemesa Ruopfü kepelemia puo nou lhoutakecü. Galatiako 2:20 a hau rei a nei seya. I have been crucified with Christ. A Khrista ze a guwate. Mu a cie lhou ba mote, derei Khristae a nou lhou bate, kecü. It is no longer I that lives, but Christ lives in me. Mu Khrista kimhie di lhou ba ga, liro puo Ruopfüu geinunu. He lives in me through his Spirit, kecü. Mu uko passages puo meho vo ro, Khrista u nou bata kecü, ikecüko ngulieya, the indwelling presence of the Holy Spirit. Mu hau passage hako meho vokecü ki puo reference khapie u ngo zokecü supernatural manifestations sikecü rei ngu zolieya mo. No release of charismatic gifts or prophetic utterances. Mha puo, ndie, Ruopfüu mhachükecü ki mha kro puo hidi ngu zo di meyie meluo zokecü, u ngo mhatho zokecü, sikecü ngu zoya mo. Derei puo ministry hanu meho vokecü ki, zi di, but describes the quiet work of the Holy Spirit. Zi di Kemesa Ruopfü mhachükeba. Mu puo focus, puo goal-u liro, kepelemia puo kelhou nu, puo bu nu die ze nu parkelie. Thenu kedikelie kelhou nu, mu Ruopfü kelhou nu mimiakecü. Zi di mhachü bakecü. Focusing not so much on the supernatural, not so much on the outward manifestations, but something that is happening deep down inside the root, kecü, and focuses on obedience, repentance, and spiritual growth. Süsie kekreiatie liro, in other passages, Kemesa Ruopfü themia kepelemia nu lhoukeba rübei mo di puo gei tsurkecü, falling upon, ndie, poured out upon, sikecü rei ngulieya. Mu hau mehokeshü ki Kemesa Ruopfü puo mhatho chükecü, puo rhei kekrei za puo nu ngulieya. Mu hau vorkecü ki, u ngo miracles take place, spiritual gifts are imparted, Ruopfü mhaphroko zo shierei khakeshü sü ngulieya. Ketholeshü Keweu nu Ruopfü mhachükecü puo rhei kreiza. Uko ngulieya, Kemesa Ruopfü David gei rei chur, süsie, kediu Saul gei rei chur. Sidi puo thuo puo specific task puo la, puo mhatho puo la, uko gei chur. Sidi Ruopfüe puo tho chüwata liro la withdraw chütakecü sürei ngulieya. Mu uko themia kekrei kekreikecü, Ketholeshü Keweu nu rei, nieko thuo, cie mu cie lelie zo morei mha kropuo le vorlie mecie. Ruopfüu mia kropuo gei chur mhachüshü di chü sie latakecü, withdraw chü latakecü sü ngulieya. Mu hau nu, Ruopfüe vorkecü ki mha puo liro specific task puo, puo tho puo chüketuo la khashü. Kediu Saul zo shierei Kepenuopfü die ze nu tuo mo. Derei puoe chia di vo School of Prophet Samuelko, chi zü puo nu vokecü ki puorei prophecy pu kemerie lalie zü puo chü. Sizü puorei uko ngulieya. Mu hanu mha kropuo ngukelie, Ruopfü u gei vor mhachükeshü mu mha kropuo spiritual maturity, hau rei kekhebi zo morei kecü sürei ngulieya. Derei puo tho puo chüketuo la. Ketholeshü Kesau nu vor ro, Pentecost teiu ze di, Kemesa Ruopfü khashüwate. Permanently. Permanently. Mu hau nei se. Ketholeshü Keweu nu ro puo tho puo la vor, sidi withdraw chü lata. Derei tsie we, Ukepenuopfü puo Ruopfü khakeshü permanently khashüwate. U gei churkecü rübei mo, tsie u nou rei batakecü hau rei le lashücie. Süko kecü, puo ministry-u, meyako, puo mesi neiko kecü, sizü puorei ngulieya. Mu hanie kekheshü sie uthuo le kemenuoshü rei vi ba. Hanie mha kropuo kepushünyü, indwelling and empowering. Hanie ha uthuo mehokecü puo purpose, khakeshü puoca, puo purpose, puo mharhü kreikecü sizü puorei ngulieya. Ikecü puo leshü kepethamia puo hidi pu, indwelling ministry of the Holy Spirit, it is to mature us. U bu nu Ruopfü kelhou nu phichülieketuo la isi. Süsie empowering ministry ro, it is given to equip us to serve. Khapie u tsüshü, Ruopfü kekuo khapie u tsüshü di, u dojü, u kese pie, u bu nu puo lie chülieketuo la, puo lietho chülieketuo la isi. Sie kekreiu liro indwelling ministry of the Spirit is to give us victory over sin, making us holy. Kekuo khapie u tsüshü di u bu nu kephouma mhokuoliekevi, penyüliekevi, sidi u bu nu kemesa kelhou puo lhoulieketuo la isi. Süsie kekreiu liro, empowering ro, the empowering ministry of the Holy Spirit gives us tools for ministry, making us effective. We nu, u bu nu se morokesuo, puo tools sü khapie u tsüshü, u bu nu chü khrielieketuo, effective lieketuo la khapie u tsü. The indwelling ministry of the Holy Spirit is to produce the character of Christ in our lives. Khrista kelhou puo zho puo rüliu u geinu parlieketuo la puo mhachüya. Süsie kekreiu liro, empowering liro, the Holy Spirit is given to empower us to do the ministry of Christ. Khrista ministry-u nu chülieketuo la isi. Mu hanu meho vokecü, meyie sekecü puo liro, Ruopfü khakeshü, puo focus liro Khrista kecü, hau rei le lashü. Uko Kemesa Ruopfü dze kepu ro, u kele kekreitaya, u kebukecü tei rei nyitaya. Huomia Kemesa Ruopfü se kekrü, puo mhatho-u se kekrükecü, abuse chükecü tei rei nyitaya. Mu sikecü nu theviekecü rei partaya. Derei uko Kemesa Ruopfü khakeshü puo focus puo balie morokesuo liro Khrista. Kemesa Ruopfü rei pushü, a vorkelie, Kemesa Ruopfü liro Khrista zayie chüshülieketuo la isi. Mu Kemesa Ruopfü puoe mia puo kelhou nu mhachü bata zü shie, puo kelhou puo chü kedipie puo bu nu Khrista zhorüli mhielie ba mo mo ga, sü meho morosuo uko, puo test puo. Sie kekrei puo liro puo khruohi pie puo bu nu Khrista mhie di lietho chülie ba mo mo ga kecü hau rei uko leshü morosuo we. Puotei kekratsa vor evangelicals ituo nhie, uko Baptistmia pekrakecüko ro, tia tei puo ro, Kemesa Ruopfü mhatho kepukecü ki ler di the indwelling ministry of the Holy Spirit. Kemesa Ruopfü zi di mhachükeba, ba hurei Ruopfü si, ndie, fruit of the Spirit, uko hako le pekraya. Sie tia tei puo liro, camp kekreia teiko liro, charismatic mhiekecüko liro, vo di demonstrationko, manifestationsko, hikecüko, hako meho pekraya. Di sidi vado puo ro, hikecüko ba mota ze sie, Kemesa Ruopfüu ba mo, mhachü ba mo nhiekecü sü rei letaya. Derei hau rei, kekrükecü sü rei ngulieya. Uko Kemesa Ruopfü mhatho lekeshü ki, thiedzü, thedze siyakecü puo, nieko rei phrüwata mecie, the blind man, three blind men mo, derei the blind man and the elephant, Indiamia kro puo dze, uko mhiciemia mia kicü si si mote, derei uko tsou, u mhicie zü sü tso ro kimhie ga kecü si nyü thorta, zü nu uko ze vo di tso puo ki, tso puo khashü di uko bu nu, tsou kenyho di nu, nyü zo di nu uko, tsou kimhie shi, uko experience nu uko bu pu. Puo liro, phir puo nhütsau, puo trunk-u kenyho shü di, tsoue tinhü mhie le ha, isi. Mia puo liro phi puo khieko, puo mo kenyho shü di, tsoue sozha kemhie le ha. The elephant is like a wall. Mia puo liro phi puo mi teshülie di, tsoue kero kemhie le ha, isi. Mia puo liro vo puo phiu telie di, tsoue sibo puo kemhie le ha. Ikecü, uthuo u experience, u mhi nu ngu mota, derei phi nyükelieu, biekelieu, u experience se di kezakecü sü chü. U zo, uko pukebau rei ketho, derei ketho tsi mokecü ngulie. Tso nhütsau tinhü kemhie, derei tsoue süki zhakuo. Ukoe overall, whole picture-u ngu moketa la, uthuo u experience nunu reality-u define chükecü, puothuo experience nu hile di putuoketa sizü chü. Mu ba hurei vor di kepelemia kelhou nu rei, Ukepenuopfü dze rei lievi, Kemesa Ruopfü dze mha kehoupuorei lievi, vado puo uthuo u experience puo nyiwata ro hau te sidi sü pie ketho tsiwakecü sü chütaya. Mu uko rei kepelemia zo shierei uko u experience puo nyiwa, Kemesa Ruopfü kekuo experience kecü ki, a hikecü puo experience ta süla pete hi morosuokecü nu letaya sidi kemeyau ngulie mokecü tei rei chütaya. Derei uko la zowe experience rei vi se mu experience nyi morosuo. Derei experience rübei khapie sü ketho tsiwalie kenjü. Experience-u ki rei zhakuokecü ketho puo nyi, ketho puo ba. Mhiciemiako uko experience-u phi di, tso puo khieu kenyhokeshü sü ki rei zhakuokecü puo ba. Mu sü liro the truth. Mu sü liro u mhicie kemoko, u mhi vi kebako, ngu kebakoe, uko mehoshü di u dzü kerüchü rei batuo. Derei tsou ngu tsi mote, mu vado puo uko Christianmia zo shierei sitaya. U experience-u khapie puo thela chüwakecü sü rei chüwe. Derei uko thie hako rei le kesa lashü. Mu uko ba hurei Kemesa Ruopfü dze pukecü ki, mu vo di puo ruopfü mhaphroko, thie ruopfü mhaphroko kepu zoketuo tei rei zo mote. Derei ba hurei ruopfü mhaphro dzeko puta ro, u kebu phitaya, u kebu phitaya. Mu uko hako nu rei mhakro puo metsülie morosuo. Mu nhü pukeba kemhie, mhakro puo Kemesa Ruopfü mhatho-u dze kepukeshü ki metsülieketuoe kevitho liro, final test-u liro, Khrista la morosuokecü, Khrista geinunu test chü morosuokecü, hau ngulie we. Ruopfü vorkecü puorei pukeshü kemhie, puothuo puo zayieu la vor mo, derei Khrista se kemeyieshülieketuo la kecü hau rei uko leshü. Hau nu, Ruopfü vorkecü puo mhatho. Mu hau a Ketholeshü luki haki nu phrü vokecü puo purpose. Icü puorei ngulie. Bahurei ruopfü mhaphro khakeshü kekuo vorkecü. Mhakechüko 1:8. Hau nu ngukeliro, nieko kekuo ngulietuo, mu nieko a zhapumia chütuo isi. Puocae ruopfü kekuo khakeshü liro uko bu zhapumia chüketuo la si mu. Mu uko zhapumia chükecü, prochar chükecü, ruopfü kekuo se mo di chülie kenjü uko. Süsie kenieu liro, Efesako 4:11 sükhroko rei meho voshü ro, Khristae ndie, mhaphro khashü, gifts to the church. Sidi apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher kropuo rei pushü. Sikedi uko mhatho liro kedipuo liro, to equip isi. Kemesako kesepie isi. Uko bu nu lietho chüketuo la, sidi nu kehou bu nu miamia shierlieketuo la isi. Sidi miamia shierlie di uko bu nu keze kenou rhelieketuo la, unity of the church, maturity, unity. Kemesa Ruopfü puo mhatho chü bata liro, uthuo u zazhü la mote, u self promotion la rei mote, de Kemesa Ruopfü mhatho ro Khrista mo chüsielieketuo la, to build up the body of Christ. Mu sünu, build up the body of Christ sünu, kemeyie puo liro unity, uko bu nu keze puo chülieketuo la. Efesako 4 chapter 4 verse 1 nunu phrü kerüzhü shie, uko ngulieketuo. One Lord, one faith, one baptism, one Spirit, one Lord of all, hako pu se ker. Unity of the church, pu se ker. Ruopfü kirapuo mhachü ba shi, keze kevi unity baya. Uko Nagaland nu zo shierei siya. Ruopfü mhachü ba, ruopfü mia kropuo se ba di nu, Khrista mo build up chükecü, keze keviu, unityu mo di kehou pfüphrokecü kra phitaya. Mu sü liro we leliekevi hau ruopfü mhatho mo mo ga, mo themia mhatho ta ga. Themia mhatho zo di puo thuo pie khapie ruopfü se bata ga kecü hako rei lela morosuo. Uko scripture nunu hako test morosuo. To build up the body of Christ. To bring about unity, isi. Mu Pitor kerieu 4:10. 1 Peter 4:10. Use whatever gifts you have received to serve one another. Mhaphro kehoupuorei ngukelie hau khapie, nieko huoniehuo khruohiliecie, huoniehuo lie chüliecie, isi. Hanu, Acts 1:8 nu liro, ruopfü kekuo khakeshü power to witness, isi. Efesako 4-u nu liro, ruopfü khakeshü liro, to build up the body of Christ. Unity sü balieketuo la, isi. 1 Peter 4:10 nu ngukelie, to serve. U bu nu Niepuu lie chü, kepelemia khruohiketuo la, isi. Hako se puo toulie zü shie zivi thor zo. Mu hako se puo toulie zü shie kedipuo la Khrista mo miamia shierlie kenjü ga. Derei themia zokecü la, pupie ruopfü peda di uthuo u keleu nu tataya. Niepuu bu uko khruohishü morosuo. Sidi uko Pentecost tei hau nu ruopfü khapie u tsüshüwate. Kijü nu kekuo kezhatho, u keneitho, hau zie ba sa mote uko. Khristamia kelhou lhouketuo rei uko hau te, kekuo hau te. Khrista mo se shierlieketuo la rei kekuo khapie u tsüshüwate. Puo mhaphroko khapie u tsüshüwate. Mu uko hau se toulie, si toulie di Kepenuopfü bu u selie zü shie, uko mha kezha chülieketuo pelewe. Niepuu bu japie pete tsüshü, mu uko Pentecost tei hau nu Ukepenuopfü puo ruopfü khashüwate. Phichü nhicu thenu thepfu pete uko hau le di, Niepuu, no ler a kechu chülie di a seliecie. Ruopfü sekecü mo di no a seliecie. A se, a bu nu miamia, a bu nu n zapu kevimia puo chüliecie kecü u kecha chü phrelie khe. Niepuu pezie we, Niepuu bu japie nieko pete tsücie.